So lento engusathana is to be manipulated by these senses, to be on your lower self. It's when you are being manipulated by the fact that ufuna urape lo mntana kube nxibe esiskate. So atha wawungena ngomoya kaSathana, umanipulatewa zii-senses ezikwenza uba ube ufile lower vibrational wena as a being. So zeza senses, but if uthe umuntu wambona ehambaze ungamanipulatewa zezi senses uzothi umuntu weak, kanti uyakwazi ucontroller your sexual energy. Therefore you are on your higher self. You are God ke ngoku. You are tapping to God's state. So where apho khona, it's where you are not being manipulated by these senses. Then you can communicate no God kakuhle. Then you can understand kube communication nawe noThixo wakho. Singekaqhawuli le into yokuphathwa zezi senses yomanipulatewa zizo. We are also been manipulated by emotions esinazo. Umzekelo kusasa ekseni ulahlekelwa imali, into ezoyenza if you are a lower vibrational being uzoba nomsindo, ube pissed off, thuke bonke abantu abasendlini khombe hayi ngubani wenze into ethile, ibani wena ethile. I-choice yakho ukuba ube pissed off xa kulahleke imali. I-choice yakho uba uthimba abantu benze into ethile. I-choice yakho ubungamanipulatewa i-situation. So each and every moment icontrolwa zezi, of course, zezi moment, zezi moment. And kukho le nto ndibawula uthetha ngayo, which is ingcingo. People, they always talk about ingcingo. Where does ingcingo come from?